Peue geutumoe adék Kong Além. Deungon céh laén Bang Antar jeuet geupeunamoe. Malam nyoe geupeugah ramé gob Arok dikeue ngon Tampéng. Ya. Adak céh Wani hana lé Arok. Mangkala mata teubloe bang cewek jih Juléng. Nyai peugah ka lagak adat cewek jih bang ramé gob Arok ngon badan semok bang dikalon dikeue ngon Tampéng. Ya. Até taeu bang hana lé Arok, ngon mata teubloe pruet jih ngon beuténg. Ngon céh Maulida kan kujak meukat dek malam nyoe bak kupé-pé bak. Geutanyong ata peue lom tok nyoe inong céh Kong Além. Adak hana lagak dak ureueng tan buntok, tapi dek ramé gob Arok Cut Po ngon Cut Lem. Akan teutapi ngon inong Meulaboh ka peugah bunoe dek keulom tan Arok. Padahai kèe cit tan kucok bang peusa sabab kana nyang laén. Ya. Tapi céh Wani ka dipeunamoe, malam nyoe hana di Arok dipeugah inong nyan keu céh Kong Além. Ban saboh inong di lôn céh Wani meunyoe kuhawa ban bandum jeuet kucok. Mak Leuet ngon Mak Po dek malam nyoe jeuet kucok kupuwoe Kong Além. Nyoe bukon céh laén, céh Wani, céh Maulida ka kujak gata peulotok. Ka kuduek lam padok dilèe mata nyan ngon céh ngon Manggeng. Akan teutapi malam nyoe ka kujak pé-pé bok. Ka keuneuk tumok dek ngon céh Kong Além. Akan teutapi óh ka ék gata eunteuk céh Wani malam nyoe dek ka duek lam padok. Ku keuneuk kalon pakiban ka